Ministério de Saúde celebra o Mundial Matan, Saúde Matan, com atividades screening Matan, para estudantes ir ao Colégio Santo Inácio de Loyola, Casaitlixa. Vice-diretor assunto acadêmico Santo Inácio de Loyola, Paulo da Silva Ranzel, agradece para o Ministério da Saúde. Bele Hila Escola Santo Inácio de Loyola, sei fatem onde comemora o Lorong Mundial Saúde Matan. Ne manifesta, la barak estudante barak makahu uzano oklu, também ne precisa tebes atuhalo screening ka triagem, onde hatene sirania condição. Agora que te recata, mudança de clima, mudança de clima, depois o romano vai ser né, então impacto bot ba, administrando sirem ne, ilio quando ba matan. Kari ia buat rumah saya dah, hanya yang saya terus ada matang, saya kalau mau nampak yang kami, dia pemirsaan saya lebih labele, cek matang yang lain, beli kontinua, dia saya terus ada matang. Diretor Klinik Hospital Nasional Guido Valadares, Marcelino Correia Hateten, cidadão barak sofre moras matan. Também impacto hu se utiliza sang equipamento digital, no la consumo hahang nebe fo proteína diak ba matan. Nune ni hu suba estudante, inclui mahoto atu cuidado ida idak nia matan. Matan ni berarti yang lewat, tritebe, bele pura, kuandu ita detekta sebe. Matan se idone mata importante na kamba mata masaya lesa la leno kwa ita mundu ba ita leno mundu ya janela ba mundu ya lampa da ba ita atibele hala kudan kumia la ini restoran di sira atene mas ajuda sira usa atibele hala aprendizaje no dia kwan sira ia problema mata me maka kando bele atan tratamento dia e mas ba sira bele melhora a sirenia estudia a sirenia escola do Lorro. Entretanto, o de janeiro do início foi em outubro, né? Centro Matan Hospital Nacional Guido Valadares resista, pacientes sofrem moras matan. Há muito criança atucida se anulo resincia. Ernestina Gui, Sérgio da Silva, RTL. Hai, telespectadores, a tu redan informação actuais, no factuais, que tal lua inscreva? No hanehan butang notifikasyon, hodi fo komentari no fahe tutan, ba media selo.